Hmm? May pagdus pa rin yung mukha. Kiss mo daw si tita. Amay daw. Amay si tita pa. Amay, dali. Amay si tita. Amay si tita, amay. Tinutusok pa rin ako ng kuko eh. Uy! Ah! Pasimple, tita. Oh, pati ako din itira mo. Titirahin kita. Baho. Kiss mama, may tunog. Dali. Yada. Yada, no? Ano mo sa biste eh? Hahalika ako sa hampasin mo. May tunog, dali. Kiss, may tunog. Dali, may tunog.